Wetewete ake i ngā korero hākinakina o te wā me whakawhiti atu tātou ināianei ki tō mātou tari i Rotorua ki te korero ki a Tūmamao Harawira, tēnā koe e hoa. Tēnā koe Scotty, koutou i te kāinga ngā mihi o te wā. Whatumoana ki ngā Highlanders a te po āpōpō, Sonny Bill Williams rāua ko Robbie Fruean e hoa, me pēhea te aukati i a rāua? Me kī pēnei, kaha tautoko ahau i wāu nā kōrero, me kī ki a au nei, ko rāua tahi me kī ngā tino kaitākaro o te tau, ahakoa e rima e ono pea ngā kēmu tahi anō ka oti, engari ki a au nei, ko rāua tahi kai te tihi o te maunga. Hāunga rā anō ērā kōrero, te kapa Highlanders, kei runga noa atu anō hoki, ko Jamie Joseph te mea i rerekē ai tēnei kapa i tēnei tau, kua kitea te manawa, E paopao mai ana i roto i ngā poraka, ā, kāore kore he wairua Māori i tērā wairua kei roto i te kapa. Mm. Whutupōro Rīki Tūmamao, kei Poihākena ngā tama toa mō tā rātou pakanga ki ngā West Tigers, rāua tahi, rāua tahi ngā kape e rua rā i hinga i tērā wiki, te wiki tuatahi o te whakataetae NRL. Ko wai katoa e hoa, ko au e kī ana, ko ngā Tigers. Kei te āhua whakaae atu au ki ēnā kōrero engari ki a au nei, ā, kei te kaha whakaae atu, kei te kaha whakapono ahau ki taku kapa, ā, te kapa Tama Toa, ā, ko, ko rātou me kī, kāre i tino, ā, mahana te tinana i tēnei wā. Kia mōhio mai anō tātou, te rauna tuarua noa iho tēnei, ā, kua roa te tau e haere ake nei, nō reira ki a au nei, ā, tāku e kaha whakapono ana, ā, kua pōrangi haere te whakaaro a Benji Marshall i tēnei wā tonu, nō reira, Kāre kore ka tū mai a Mateo, a Krisnan Inu me ērā atu āhuatanga katoa ki te, me kī, te patu i ngā taika. Tēnā pōhēhē tēnā. Kei a Kevin Locke te tūranga parirau i tēnei wiki, a Glenn Te Ika Fisiasi. He mea pai tērā? Me kī ko wai atu i a Kevin Locke hei whakakī i tēnei tūnga? Koinā te pātai o ngā pātai. Ā, kia mōhio mai anō tātou, Kevin Locke, koia tētahi o ngā, me kī, ngā rangatahi o te kapa e tika ana kia, kia whai wāhi atu ia ki roto i te kapa. Ā, he pātai nui kai te haere ake pēnā, ā, he tangata, ā, pai ake ana kia tāroaroa ake te tangata ka whakakī i ngā, ngā pūtu a Whitiahi, ā, ā te pō, ā, āpōpō ka kitea tātou ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Engari ki au nei, kei te whakaae atu au ki taku whanaunga o Ngāpuhi. Mm. David Tua e hoa, David Tua ki a Demetrius King. Uh, he take rānei o te mātaki i a Tua i ēnei rā? Āe, he tino take. Kia mōhio mai tātou mō te wā tuatahi i roto i āna whawhai katoa, ā, me kī, he taumaha kē ake te hoariri a David Tua i a ia. Ā, 120 kirokaramu te, te taumahatanga o Demetrius King. Ki a au nei, ā, he, He he take anō mō te, me kī, te noho ōrite o te whawhai a David Tua ki tērā tangata a Monty Barrett. He whakaaro tēnei kei roto i te whatumanawa, i te hinengaro a David Tua, ā, tā te mea kāre te nuinga o ngā whetū o te, o te, o te mekemeke e hiahia ana ki te pakanga atu ki a David Tua. He kōrero, he kaupapa anō, he mahere rautaki me kī, ā, mō David Tua ki akiaki mai ērā me kī whetū o te mekemeke ki te whawhai ki a ia. Tūmamao, tēnā rawa atu koe e hoa, pai ō kōrero i tēnei ahiahi. Kia ora.